Talo falava Samoa le atunu pele le nei tai au matango fie paton wa ir pa kong war kala la fionga ale ingoa matua la fionga ya ale va ai o ko uma ie kele ko kala I ka pengpenga whainga malo I ka lolo mapungi uma ka nguku o aila le whaia kala I ole ya ole na to te sila fia lele ya nga o faisa o kwa ia le fionga I le minsta ya ai toe fatalofa mo toe ofa lo fatu fo ia le nga fuku to mai tau ina mai fu iu ko suia tu fo I tairi ale mus mal fasoa ai pe eu kau antairi ele ave taxi ele se le ale ava ye uma lo fa malo fa ta lo fa to e ofa lo fa tu ia mus mal fasoa ile nei fo I taiao matango fie taiao le aso nai aso tolu se fulu o me lua fe lua spumare ono to tasi le aso Io no tato tu vai tu fo ile masina fo ole afa ole nei tau sanga va ve lava ia le alu aso ia ile tato fo I fai ngā malanga ele mianga kuri ai ia le fo ko yongo masinga io no ka ko ku vai fo ile kismasi ai o mai o tau le nei tai au ia te ngona o tu vai tu fo ile tato fasoa I nei tai au ai lava ona fa fo ile vi inga man fa ftai le tu alo tato tama ia o lea ua ia taita ina mai lo to soifua ia maso mato wola ile nei tai au fo ia o se aso fo I fa au popo I aso lo tato wola iai nisi o lo o whainga luenga ile aso to nai ia ai fo inisio I la tou o lo o malo lo le lei ia ma ua avea le nei aso tona I ma so fo I le ai fatino e fufuanga fale ainga ai le ngata I lea ia wo ave nai fa nau e fatafa fau o mea uma fa pe nai tupu ia so malo lo lea foi tatou te mai tau ina atu iso tatou atunu pele o Samoa ia o lea o lo whaanga solo lava ia tamisanga le NBC ale la kapi ia le ngoma maka kwa isi o mato I tu malo le tu tane I le lato talonga ma Ana West Ana West ia lo vea pupe ia kwa fa kokolo e Ana West se mato I tu malo o le mea talonga ia fea lo fani tupulanga au angi ko ia ingi mea I la asore ma mea ia le tupu maneta usanga ole kuli la foli de vesi tamata alo ole talonga e masani ai tupulanga e masangi mai ai kama mari kwa kange kama ki pia ana ia fainga ngal mea masau kofe loa ile tai a se kueli pa le nia leo mea umor fa ke ia le kofe vi ele tua ilo auto soi fua ai mai se lava na ia tatou au lango masani so o se tawhaifia o le nei ke lope o lo o tau mafuta mai ai. Whataro whatu I le swafa manmalo o Yesu Keriso lo tatou wali I whaola. Ta tonu le mawhawhau o lo manuia o tau I lo na lofa malona ngani lei whawhetai te le lava le mafuta mai I le aso ma le aso I la tatou porkalame masani. Whawhetai la o tau lango ia whawhetai ma lole folau manuia ma lo tau atai ma lole ona sai. Na yu tatou tama na yu tatou tina matutua ia ole me masani lava whatalofa tu malenganga tumo I le whaaloalo ma le loto mawalalo tele I lo tau pa ia mo lo tau malu o ao sina si o tatou tunu whawhetai tatalo whawhetai la o tau tapuai o la o tau tapua inga I le aso ma le aso iei uai malmanuia ngalue ngā alo ma whanau
asia tātou tunu iso o se ngaluenga ua tutofi ai. E whaapena fo il pa ia o le ainga salevi, a o tau susunga i whaafia ngainga tau le langi, ma o tau wharitua, ia malo lava le tatalo, malo le ngalue, malo le onusai. Le whai ngofie la o tau matawhai yoi, tau asuina le impuvaya leola. Awa ni nganga se tele ia whaapea na sauwhanga atu i le atua malona malo. Ia o tūlanga na i tātou whawheroai, ia o le mea masani lava a e tātou tele i a mataina tātou whasoa, ia na au sina toi whaamana tūlava mele nganga mawalalo, like, omi le love, omi le comment, press le share, ia subscribe loa i le kako channel a whapek fia join as a member, lo fina ngalo e le whaataua na wina. O leo tātou mai tau atu le mata ngofi o le whaatino ina o ta alolo ai tu maro taitas oka. Mata ngofi le mo li mau atu te langona e le aisesi o tau o SMR TV, ia po le laptop, ia po le telefongi po fea la vai ke aloi. Ai longa isi se o ko misi la o tau mai moa malo tau sisi latu. I le whaatino ina o ta alolo ai tu malo tai tasi. Awa le umusa ina o le maota o le palemene, ma tango fie. E le lava upu a lava taxi. E wha amatalai nai, tā penanga ai tu malo tai tasi. O i ko inga me whapea, ai masai tu malo. O i e whai ai ko ai ngā me whangale o le whai me le lei ai tu malo. E makua i tā pena umai tu malo i le lei ma le mawhai e ngata ia lato tā penanga. O ronga winga ar kau wanga le mele va ai ko ai o mea le lei uma. O mea o se taimi mua o tātou mai tauina i foi ia le whaatino ina o foi o neitu ma anga nuu asi o tātou atu nuu. Ua lewa foi tātou te reto e wā ai a o lea. Ua amataina ia i le umusaina o le mota palimene si o tātou atu nuu. Ai la maronga. Se o ka ngei o ke alai. Nei taia, woi. Ai mua mai ai lunga ia le tūlanga leo le just the singa le fionga e le ingoa matua. Le ingoa matua. E whatatau lea i kangaka ngi i whai kala ma whareanga. Ia whai mai pasa oa. Vai umao ko ngai kau ka kala i fufuanga ma no ma fuma fufuanga i ta lolo ma ale whainga malo mai tu malo. Ngā ole ma pung ia le nguku e le sa upu o upu ngā pasa o mai e ra fionga il minsta fionga ia ale vena ale. O le fesili, o ai tangata nei ua whai malato wa mio. Leo mai, whai tala mai tapenanga ia. Ia, o le nā ua tau sila fia lele, e le aiangisi, e le aiangisi, o le taitai o le tuangai, o le sui taitai, o le lātou whai lautus, ia malana au wha sāla lau, leo foi sa makua i sa mala mai ai foi e le po o le mai Australia malana porkalame o le utanga whawasivas. Ua pei o le tangata whaia foi ngā makua i sa mala mai lava e le porkalame lea le whainga o kala o talolo. O le makua o vale fia poko whai atu foi lau tala sa moa i tangata nei.
e po o a lava ni mea o lo o lato si la fia le lei o le makua i maa ngai au fufuanga i e le va ai tuai o staimi mua le o tupu ni me whape e o le va ai atu tatou tala tupe paketi aka o staimi mua o ai se tala tupe i se mea ta o lea biliona am ia Samoa am ia na yamato a inga i Samoa o manuia i le atina e le ua lo whaatatitia tu nei e whainga ma o lo lato sila fia le le ai o le ale mea le whai na o le wha o lo atawa ina o le pa ia man malu a sio tātou atu ona o le ele to pose lilo o le tau whaleanga ia ele o se mea fou le vaenga lea o le ale mafua anga ua le malo lo ai le tua inga le o le kau whaleanga ma le loto leanga ma le tau mawhai e sa iri au wala ina ia maua lava se pona e whaleanga i tau whainga se tātou mano o le ale mafua anga ona fo'i la tote le i mawhaia ona la tau whaia i taimi o le la tau pae inga ele i o lava i ai se ma fau a le sa tai malanga vaenga i le taimi au tūla i mai e tai ia sia tātou maro ele i o iai o le wake tu sa o le mele ta o le fia fale a lili fua o le mafua anga tonu lava le na o le a le wha maoninga o lau wha matalanga tātou toi tepa i lea foi savalinga se tātou vaenga wha upu whai ai lei a foi le nei e lei amatalia e lei whaia paruka lua whirusu matas e fou fuanga umalmano o le miliona o ati nai o lato fuanga ua matua i palasi lava ia le taket po whamanu yanga ale malo lea sa o lato tapena iei i so o se tangata lau teli o i tu malo taitas ale alme sa whai e ropipi e moli mau uma tangata uma po le a lava se sito e ta amilo le ai ka amilo milo mai ai lava tai tai le tua ngai fai mai ia o mea ia sa mako fai o manko foi fai mai o le polo ke kire milionga la ko e o la ko e o le mea ngau fai ko i mako ai moli mauta ngata i le tūlanga lea o le mana o a ngau la ko ele o le fase onga o ma ko e onga pro ke ia o tūlanga i o fono fa vai o fono fa vai o mea sa mato fofo ina ai esela le ngoa sa fa ngoa ai o ai na sa ngoa mai ai o le tai o le tu ai o ele mea nga so se mea fa mai o la to tato sila le ile fa nga malo re taimi nei mo tangata e mo tangata la tele mai lava ile pepe mea se ia o i se ua pito i matua lea foinga makua i whai ai lava wha makalanga ina ua o lato wha alongo atu i le polo keki milionga oi o whea mai malato tupe o whea o mai ai malato tupe e whai ai nge mea ia i longa malo ia i ngar kua kasi a ko lua o tūlanga o le ai maolalo ua manatu i folava lato o lato ua sili sa ke e milionga sa ke e milionga ai ina ua sauni le whainga parota lea na tūla i mai loa tato whainga malo o le almea whai o le kola o le pelenga o le supa o ai na mafua mai ai mafaufaunga whapena ia o whainga malo mo le vaenga whauwhai e fast ai ngā mako e kele lava lako kala i le lua hawhi lua suma tasia o whea mai i ngā kupe whatino ai
ngā malolo loi whai ngā pālokanga. O lea sao la tō sina whiele nei ar mafua anga ngā malolo ai. O poloketi nei. Poloketi. O loa i le pāloka len se mawai atu nei. Ke i le oso mai pelenga. O le supa. O le kola. O ai sa mafua mai ai. Mafaufaunga whapena. O le fast. O le upamoni ai le tau siringia. O le fast. O le ala tonu lava le nā. Lea e alai. O na le malolo lava le au whaasala lau ia le whawhanga mai e le tua ngai malako vaenga. Au whaasala lau. Mea nā. Wa le malolo ai lava ne tangata. E whaa le anga ma tau mawhai. E sa ili au wala. Ina ia au lava ne tu lai mai isa le lei. Tau mawhainga ia alea. Ale tatou whainga manu. Sa o la kou wholoinga le perenga. Sa o la kou wholoinga le kola. E mai ai, e mai i mawhauwhaunga. E le i o ase la kou mawhauwhau lea makanga. Ingi mea whapea. A o lea fo e ua malolo mai fo. Le fo ua mai whai mai. Mai mau tupe e kofa i le atunu. E tu whaatile se lauri masfulo le back to school. Ai o mai, o ai whaia nei tala. A mata mai lava i taita i le tuangai. Sui taita, whailau tusi. Maana au wha salalau. Ia, mana i fake pages. Whaia ngai o mai. E rei no pola ko wanga e onga fake pages nga. E umawa mai wha salalau mai lunga. Koe mai koe kakusi mai la ko. Whaia koe fo. E uma ngā oa fola le lako pele ngā markola. Ua le malo. Ai o maia, whai mai tu ai ngā lafo. Mai mau kupe ku whalaku. Tau se sila ine. O tupe, whai mai asa i lele. O kupe le apu. Ai leo sau koe whai mai. Mai mau tupe e tufa i le atunu. O tu ai ngā skairi ngā lewa iai e vaenga whauwhai. Ma e ero ta tenua. Ai longa suia winga o nei tangata whapea. O na ua maua luma. O le upamoni na ua maua luma. I le lato manatu maua lunga sai ai. E le mawhai la vai sesi. O na whaatau to i laloina. Tu i le epa malana whainga maru. O le manatu maua lunga le nasa ai. O i ale tātou te tali tōnu ai lava i le tangata wha mawalunga e makua i wha mawalaloina lava e ai e le atua. Kia wā, e le ai lava se si malosi sa wha moe i ai tātou vaenga wha uwhai. O le atua. Ia na, e tātou te manatua i pea. Ia whai ma wha manatunga i tātou. O le tua na ia filfilia le whainga manu. Ia lea na, pākongoa e ale. Mā pungi le leiko nguko e le aise kouwhi au. Le upo o le o mafi, ia o le au kikee, o le au kau whaleanga, ngā o le mā pungi au konguko. E le aise kouwhi au, i tā penanga ale whainga mahalo. Pa sa ia o lea foi ua toe fefe e so le Samoa. O se whaalave na tula i mai nei le tai au talo whai se su e tu la wawa mole. O se whaalave na afi ai ia nai whanau iti i le tai au nei na i le pea na sa au tango tu o share ku runga o Facebook ina ia sila i fo ia i le atunu ia masa ilia i le tangata lea na ole soa koe angi fo soa toe ngārura ia ole kue fe so angi sta mai titi
O se tamaititi se fuluma le 5 tausanga. Sa o masiona tuafafine nei le tae ao ina i le pea. E whaatau, nea ua tu mai ai lunga tu singa o tarangona po le tama o sia whanau. Langona mawhatia o le loto ina ua tau nuu i le ngaluenga i le tae ao. Ai whaate ia i le vili atu o losiona to olua. Ona o se tasi o se ona tali i se fuluma le 5 tausanga na la vea i se taavale a oa nga i atu ma se tasi o a fafine e whaatau i le pea, na fio anga le pea. O le tua e whaanono ai, o le tu o le taavale e whaatino se fesoasoani. A o taatia le atari i le awala. Ai ua waanu le akor kawari. Waanu i le atoa le taavale. Ia, o le ua mamoli mai ai le whawhitai a sieta ma i se tasi sa Maria nga le lei. Ia, sa ia whaia le ngaluenga la veai ma le ngaluenga sosoani. O le ave leo se ona tali i le whalmai. 15 tausanga o stamaititi lona uinga. O lai whatoa Form 3 i se kolisi. Ai sola le tangata na Yesu o ina le tamaititi. O le ala e a foi o le alta unga le upu. Le ala tualalo mai ia sita ma fai mai o siona fine sa ia mai tawina ai se tamaita isa ia pueina ia le numero ta vale number plate ta vale i na tonu al men 2.5 lave basta mai ta isa la tu fa ta isa ia la pas le ala na ia pueinga number plate ia le ala wa ngani tu ai sita ma masiona ainga isi tamaita i lea a whapea o e ua mai le whaasoa wha mole mole e mana o mia le tātou ngā nulua e whaatasi e sa ili nei tangata lea lolofa whaapene e tsfulu lima tausanga skamakiki so ai alu ai le tūlana tāwale e whai ia se ngā luenga lofa i nei e tari ia tātou te langona o malava ia tu ai ngā langona fo i leo o fefe. E ia imafua anga e alai ona whainga tā lava ona tū se tangata na ia whaatino ina se ngai inga whaapea o le so o se tangata po le whainga kā ia ko inga me whapenga. Ia wanga ngā so ai ku e ia isi mea ia masa indi mo le mausi le tātou turu o e langa kuale ngu a koe makua ai ia onesi o isi mafua angana e whaingata ai a tonu olo o iai le alofa ma popole ale aveta avali tato te le iloa pose a li pose mai ta o la iai le langona la o fia ku e fesosoan ara ko ai ngā mea la ku e vai a kurfa a ka wala e saulis o saulis solo o koe ngā tole, langa ku kupu e kupu sia tātou atunu tupu sia tātou atunu o mea na e ka ke lewa ai ni tūlanga whapena i nei ia ka ilo iai ai e whainga tā ona whai atu sa utala whapea o se ave tā vale e lea lofa e whainga tā nea ngā tātou te malamalama li lei lava i tu a inga whaalawe lawe whape nei e telefoi ia whaalawe whape nei sa tūla e me whapena a e talosia pe a whaapea e sa ola maki e ala ona musu e tū ona e popole e ti ngā lava ona alofa istamaitit ona e popole ona o tūlanga e whiololo le lavea ka mai kiki lavea le lavea i o le mea le tawana whai pia whapea o iai ni o la ngona whapena alu sa o lava i le ofisa o leo leo ta o iai longo iai le whalawelawi o le awale sa o nai whai pe a whapea
e whaingata ona e tū ona o lo popole e veo lo lona ka e maga mai ki le veke lua tu lo lava a sa tu uma ia fo e lunga le Facebook ia manu anga o le fo ia tali a skuli mata sana ia o tele mana o fa pe ku aku lunga tato ai o le tulanga na a fa pe o lo mai mo mai po sila i fo sesi i le post le asa o no fo ma share ku lunga Facebook nei la vantai o asitama o lo o mafatia asitama o no siona tali e va ai atu manu anga e onga pe fo linga mai ai tulanga fo i lea o le mata ia o le kelo mausia ia tarsia pe a fa pe ele o ia tulanga le fa po le ponga ivi a fio na ivi ai o le mea tonu lava na tauna fai le e la tavale lea a fa pe e alanga o ngala i le ku ona o lo popole i lo o lo popole nge kei wa faina oi e te tau ona e sa o lava i le ofisa o leo o le rei lo po le alma tu la tava po le mea se kama ki fanga le se la sen ai ele alu la ofisa leo le ai la o inga lo la o le amaku su e lava oi ai a fa fonga mai sitina po sa mai tai po sto fine le sa ia pu ea le numero tavali e ta tau lava ona e fe soani sia tama loto vai tau ona e soani ia o le lipotina neta hao fefe e ko kera au so ma le ako ia o nea foi o to sau foi se tase ripoti i maina ofisa o leo fefe e so ngalma e wa ya le loales sisila ifo a tonu pe ya se o to so tanga mani nei mai ta o le mai tai e suafa ya Lise Falaniko aka Celine e mai la fio anga o lo topa e luasfu lima tau sanga sta mai tai mai la fio anga o lo topa o se va ainga muri lava iai o le aso to nai aso luasfu maritolu o lo ona ofuina ia se ia lava ena ia mase mitiafu lanu me mata sila i fole atana ia afa pe ia se o tau e masani ai pe tau fo iai ia fa so tai luas fulu lima tau sanga o ngofo mo ku fesi e fa fe fea onga leido loa tu ai ngata fa pe nei ku makukua luas fulu lima tau sanga ia te leilo iai po faisana ainga po faisana fa na luas fulu lima tau sanga me lo pa ai leilo e tau tala tu mai nai whanau se fulu lima pe awa pea e leiro ai leiro loa lo ka penge se ngā o mea maria ia ai ngai loa ai wawanga whea koe foi leiro po o alu le whale sanga boyfriend por mea wawanga kua inga ka penge ai mana tua fo i Samoa le tele o tu ai ngā whanau tene whape nei mai le sifulu ono tau sanga ana ilunga e iai lava masa salonga fo i lea i a fianga o whala au whasaina pole eisa leanga e iai lava whamaoninga sa tatou moli mawina e le tele o nisi o su enga a manu le manu maua kuai nei whanau tene i kokongo whale o kangaka ngi moli o le ala e fasiringi ai foi tūranga o a fianga le esa. I le leiloa i sia tamaitai ua lua se folu male lima tausanga. Po le mea foi o lae anu e ave asi se ona anko po le mea ia
po le mea foi e iai ni a fianga foi le atulanga o a fianga o le mafaufau awai o nisi le o mafua anga ya la yon tutupu me fa pene i telo whanau o le ai mai se lava tau sanga yo o le pay falling mai e iai ni a fianga e kira whai aku whape o se mafine lea ai o nisi o mafua anga e mafua iona le lolonis o le mea leo le ke ia savati nga fiula i eso kasi le aso lua aso koru aso ia e maua mai sesi ngofoanga mama o iai lan savadinga a le case last mai tai lea ia mako wa i whainga ka nga inka ko mafaufanga po fea ole a iai ua whaisi makua a whaisi makua ua leva o na soifua ane i to tongo le alarwhanga li nei o lona winga e te lelo na malama anga i le kaulanga a koa a maka aku loko pa o si o fea foi o kula ele o si usenga i le lua se fulu lima tausanga li nei o le mea na alfa persuli no su lima kausanga ia malesi la tūlanga o le tūlanga loa lea o le faa o lima ai o se tangata tūlanga whapena e whapole ina i la tu ainga cases whapenei o le leilo loa ia matua foi le sa maua foi le se tasi o tamaitai mai lalo awalau papa le sa tato wa ai sfu valu e pe losu tasi tau sanga fianga la isa fianga la isa talo sia pe a whapea e le o ia ni tūlanga whapena tūlanga a fianga la isa talo sia ai a whapea o iai o se tūlanga wha noa no tele matua si tamaitai ia a whapea e stos o tanga ia wha mole tātou ia o ringa lulua e whaatasi ia ngai elo te tununga e iai lawa lea o ngā o le whaasoa lea mōs tātou te tuina tuai ia tuai ngā cases whapene a wāre lau sila fia se o tātou a tunu ngā le mba e wa e a misi lea a o lea foi e misi mai ai male a foi marka ko pule o le una leile le asu le asu e solo lea ua matua e tarsanga mai ai ia malo ina ia el malo se tato tunu fai tete to inga tangata whapene sika mai sa moa e fiwa su e sole o le pumongia winti sa moa ri peila su oi e afo il malo ke lo amerika so le fa ko fo ya tu lo ga ka fulu lo me o le su o le mea ke mai kau wai sa mo tu langa le pea o lea ua mai le tarsanga a malo o lo tausa ilia pea ma foi o le o mauti noa po fe oia o le kau kei loa i loa le ai tau teni toi o le nta upule wa ngalo lava a whapea o e sila e stamaitai lea ia vave whawheseo tai le ofisa o leo i le numera lua ia po o le valu wha lua e lima lua ia po le valu wha ia malua e lima valu wha lua whawheseo tai fo tato toi fo i meina ia ele Vietnam le whasiama le ko sisila ia ele e pe kau whaalile ka kamakapu enga mengoanga mea i runga o penga whailangi e whaisi ofo loto ona e mai tau watu o lea sa whai mai tustu singa tangata lea i runga o Facebook whai mai sa ele o iaisa na afianga ua uma foi o na alu i leo ua uma foi o na alu ia mawhai ia whenua i leo mawhai na whaamtalanga
Au lea mai sus ia le avea ia leo. O lo tau sa ilia pea le tangata le nei. Ma mai le lato tua lalo. I le malo se tato tunu ia wha ai tete. Tau mamao ma tu ai ngā tangata wha penei. O le aso nafi. Aso nafi oi a le aso tofi. Tofi la so rufu balu. Lea sa au mai e. A ua mai ale na o mai anga nga lele i runga kuskusinga wha mau mai anga alu leo. O le mea ngā leo keo fuai. Pele o iai ni tangata o lo o la kou wha alafia. Ia le ula lea. O ni masao salonga le nai, kaunga makako masao saloi. Awa a wha pea, e iai ni o na sootanga, ma ni tangata maua lulunga, ale tato tunu. O lona winga. E iai ka ngaka ia la kou ke wha alafia, fua, i le whaingata o na maua i sa aini linga leo. Kosa, o le tūlanga le mo le maua tu se tato tunu. Ka ngaka ia e ai lato sootanga ma le ula leo. E peia fōlinga mai ua sili atu no lato puipuia o ka ngaka nge. Nai no lato puipuia o ta ngata si a tato tunu. O kulanga whaangoangoanga pea whaapea o iai se ka ngaka o whaalafia. O koe ngā mea whaapea e whaapewhea. Ai o whea fo i se mea o le asola iai ne ka elo stangatanu o le tunu. Ai le fōringa mai ua fiu ngā luenga nei malo. E sa ili. E kasi lava le masara salonga ia. O lo o iai se tangata e vāvāna lata lātou sootanga marka ngākari ngei. O lo lako whalafia. O kulanga wapenga. Ma e te tau lava o na sila tuto ale le iai i al mtanga ruenga al mahaloso tato tunu. E tu ai ngā tangata whapene. Tu ai ngā tangata whapene ona. E whaingata lava ntau e o se whamtalanga i le mata upuanga o ngā le tūla i mai na yalo se tato tunu. Ai sa te tau loa o kako taket loa i ka ngaka ia. E le ngaka o le boss, lea koe se i mai kongo valele. Mare ka ngaka ringei, lea e fiwa sue po o ai o ngā whaalafia. Kalosia pea whaapea e leo whaalafia ses. Ai kalosia foi, pea whaapea, ua le whaumai ses. Whea koe fo. Awa o le vai aku, pei fōringa mai e tangata se tato tunu ule fie po e mai aka maka ngakare. Ia o ni pōlenga whapena. O ni pōlenga whapena. Pea whapea o whaalafi ses. E mau ki ngoa e iai ka ngaka se kakokungu. Lea e whaia mea lea. E te le lato sootanga. Se ua salalau lungo kuskusinga e oso mai lesi fia kama mai. Wakau kurua le kengi o soa ia vai mai o le kausa iri a kura ka ngaka. Wa fefe pe a nga whapea. O niso atunu asia le kupo i me whapea. Fefe pe a nga whapea o Thailand le kupo i me whapea ai maua i le Vietnam le mo i ala ukala. E mau ki ngoa e umai ai kongo Thailand. Ele umianga su. Alele skamai whailonga se tato tunu ulunga o le afo. O le mepalala. Ale fiwa sui. Longa winga e kakala whalafia. E ia kangakala le whalafia o le upumoni lavana. O lesi mea lea ua tu fesili ai le atunu. O lesi mea no tu fesili lesi tato tunu wali i il kangakarngi. Ua tu fesili tato wa tunu. Po o ai ngā avea le laisengi. Po o le whatangana.
I tangata whapene e mawhai ai o ngā raku kakalangi a rako pisingisi whaapene. Pisingisi car rental. O ai minisita po o anga whea le paia inga. Lea sa... lea o mawhai ai onga a maka kakala whaaku le pisingisi whapenge a kare kongo sa tātua tunu. Awa o toa inga tangata whapene mai Asia. E lea mawhai o car rental. O pisingisi aia e patino lava i tangata o sio tātua tunu. Nā toti mole mawina o nai sainga ia o aku e makele i whare oloa. E ke le o wa ai se sainga o whaisanga car rental ai se car rental ai e patino i tangata Samoa. Ia e o aku whaila ko papakiu au sainga o ngai pisingisi whapenga. Ai aru waku arka ngaka le aka kalalanga car rental o ore kaunga ka avale le asa palaya kuai o le fesili o ai na avea le whatananga o ai na avea le laisene lea e le tangata le nei e whaatino ai lea pisinisi whapea i te tono se tātou tunu o le tūlanga e fesili ngia i foi le whaamaoni o i la tau sa tūlai mai foi tofi nawe taini ia o leo makanga o mai lunga ia just to singa tangata. O aiga i le mingiska sa mingiska i pisinisi mala manuia i le mingiska i kiuke le kauke loa o ai o le aki ngungu ma le sa avea msui palimia o le upo Bonifacio o masalonga ia tangata lea ua a makanga o mai lunga o penga kwhailangi o ke ofo ma e matu ua isa o le lei i ale whasea ana i o tātou tangata. Sau ale Vietnam, sau ka kalarang ka rental kong le kong. Sa palaya ko ay ka avale ka waka. Ai o le ka rental aia, o pisingisi aia e fito i tonu ma u mea e nai o tātou tangata Samoa. E lakua oi Asia, pio lau sainga. Whanoloa. E ui anga le fia e kua kera rākou, o whailako sefe. Me whaangai o lako store whaangai kui au ka whanawala. Kulang whapenga. Ai alu waku at ka ngaka lea, ave i ai whakanganga, ave i ai le laisenge ese tangata, po oni tangata, e ka kalai, langa pisingisi lea, o le car rental. Makau ki alal kua i ngā mea o ila e ka kau o ngā makua i o oi, o le loko lea, e ka kau o ngā o iai su enga, am tanga nuenga leo leo. O le loko kongu wale ka kau ngā o iai su enga leo leo, su e whawhiwhea ngā whaku lau pisingisi. O iai se leisengi. O ai le mafuanga. O ai na au maia le whatananga, ma le malosianga sa au mai ai le sene lea e whaaku ai lau ka rental tono le tunu. O le loloko le ngā e kaunga o iai su enga a le tatou whainga malo, manutanga ruenga leo leo. Kua su engi mo mai lunga mea ia e la lafi. Ia, o le una le rental, le iloa po o le si senta lea, o lea, aisa. Le iloa po o le si senta lea, a le mea o le aluaku ai, le aisa i kongu se tātou tunu. E aluaku asa palai o ka avale ia, ma aluaku ai, ma le aisa. Kele masalo mianga e ongo o mai i. Masalo mi ai le ofisa o kiuke. Masalo mi ai le company lea e wha awala tuai le sapalai o ka avanere la kusamo.
o le loloko ngai kaunga makua e sa ini lelei ma sila to ai le tatou whainga malo ia usuesuenga mtanga luenga leo na wa le mai tau wat ai ia ka mo lunga ia le ai upu monia ai a sau fo ia ba ai pe ano fai atu la son nafi ele faia ni fa porkiki e suesuenga ia tatou tu fatas ai a waku fo ia ni suesuenga o lo o a fi ai nisi o whainga malo le tu la ima taimine e tatau lava o na whailani o tonu ai sea le ana ua afia nai o tātou tangata karukaru ai le kampangina e le koe whisiringia o le sa ngā ruru ai sa whainga rua ngā whaakasi ma le markangakange so e le koe whisiringia la le te leo so tanga kampanina le a foi sa tatou mo mawina le si fa mauninga o lo o fa maunia e te leo so tanga fa ka valeria la su e anga po e le me ka leo e ka u o leo leo le ai man ka vale o le sili o fea o foi lo ma fa ile me ale fa ala fi ka vale ia ai mo ko mo ko container o ko inga fasili va pea ai wa koe keu maka vale ko kongu oni container e ta tau no susu nga leo sa ili le company le freight le nga va koe ko kongu o le tunu ka vale ya sa ili maua afa pe o ya ni container ko ku nga ka no company kalai ma container nga masu yo wale lo pu koe e lopo koe mo mongo uma konga vale container ia nga mai ka vale ia vai le fo o ka ko ma ko fonga o mea e ono tutupu nga maua kilia ese maka vale e le mafai ko kongo sa mo nga o kene ilo nga le pau wale mea mafai ai o nga ka vale yo ole ave lo kongi ko nga vao pe ave kongi se afu ke le va ngai ai ai ni awala yo ko kong upu monia le ala wo mai foi masa salonga va pe ai ka vale le lo po ko ku mai ko kong o containers ale company freight le sa avako ko ai ka vale mai fafo ia e nga foi nai mata upu ya tonu o foi ai se ia ni mafaufaunga e sosoani nga luenga nai manul malo ia wale lo po fela o manul malo e su e ai sa ili de kampangi na fa awala mai ai ta vale ia mai fafo su e sa o inga va ai ni container ku kuso le nga kalai umasiaki pa wanga mele o elo masa salong pe ko komisinga vai koi fu o inga ka ke mau ai lo le o le mea ya le te i fo o tatou so ona e o tele artistu singa le wa mai i le tinale pulisili i le ofiso kako ofiso tiote e te le lavala na so tanga ma se tasi lea e yai lana company lea freight lea va ko ia o lo mai fafa e ke lea e les kama so kanga vapia makua i pipi ia va valalaka na nai masa salonga ai fai mai ia e fasa le vale aia ai tau no Nyole na osi ese lo mimita isi istamale amasionatari tamale amasionatari seisa ilia tu lava tamale amasionatari le ai lungo Facebook ngo kango le lei fais kama i tidipi o ata sto ina amasionatari
ka se matango fie o le langa wenga. Fato a malava o ngā harvest ia le lako ngā ka pisi sila i fo iai istamalia msiona tali o eni tima mane ia le ingoa le sau wa ile page o Facebook kastamale msiona tali oka na o so mo mau to anto sila kwa wa kumu ku ka valeri fuska pisi o le la popo o fuska pisi oka ese lo ka fia e tu ainga tamali i whapene ia whapena fo ini tina o la tau whaia tina ene se lava lota o talangona ka ke respect ai i tūlanga ia e a foi ia e mai tono si o tātua tunu whai mai a lau le mātitiva si o tātua tunu lau le ongia si o tātua tunu ai o tu ainga tangata la nei le ia tamanea afa pea o le swafa moni lava lea o eni tima mane malo lava le malo ngā lue malo lona sai e le ai lava se mea e maua masfile mu o le natura lava lea o se o tātou atu nuku o Samoa o lea tātou se soi fua lava mai ile vau marasami o tātou lau ele o mea lofa na tu wina tu iai tātou ele atua. Ia o tātou ngā lulue. O le sami, ke le whaamanu yanga. Le alau tātou sisina tei. E kasi a lau wa ai aku. Tore e kasi a se le ngāri o ngai fusika piseri e whaisike le o le kupe Ia, e nei loa po le mea. O le ame whaatau le marketi. Po o iai se whale ainga o sapalai ai, o sapalai ia ka pisi po se houtau fo, e ala na o tango e tuku aku i runga o lau whasoa. Te lou lava, ono tūlanga fo i lea, o lo tau mawhai e whaalau i loa atu i le lalo langi atoa, tau mawhainga a lea ta mali e se tātua tunu. Masi o nā tari, ia, o si ona talii o te langona o lo a onga ala ngā tupe o lo wha tupe ai ia onga ale whanau o lea fo i tupu a e si ona talii ma ia mori mawina ngan wenga si on tama dea e wha a onga ia ia e te tau o na study malos to anga lea onga na o e si sila mai ia o le mea lava lea le tātou te tua iai oka. E le iai se tūlanga lea kake ala e kai au, whape pe kake ame ka whainga ruenga pele ai. E pū lea ka ika. Aka le usu fo inge kai au, se yo ngā ngina fiafi o walu e whasusu. Koe inga ngā ruenga whape nei, ma loa e sia tamā, ma si o na alo, le ngā rurue. Shea aku, ia tu ai ngā ti na e ia. Ia anga whapea fo i. Anga whapea fo i e ka moe whai mai sa kuskusinga whanga le ia amana o mia spusi ka pisi e pea si uso ia tuna. Tia kiunga whama malanga. E whaalau i loa mea nga e lunga kaukalo ia vili mai ni numera lea o le mea tonu ale kaunga whai si uso lea. Masana tari. Amana o mia sfus ka pisi ko mai runga o le ngā Facebook. Aele o le ngā Facebook. O lo ka ai go fai isi kala o isa. Fai isi kala kenga lis. O le whao ko luo les. Mea kongu wa le ngā Facebook. Mau al fus ka pisi. Whawhaso tai mai ia po nei po whera na whanga. Vili mai i le numera lea vai for tato marketi le tu la wala po fea o ina lea e fele sia ngai kapisi le ai se vai la au fa nai o fa ngai nga to inga me fa penga o le nga o Facebook ma lo to ai sta malia e fa malu atu pe fa pe o kango ku aku lunga le ai o le nga i o sosoani o le foi tamo fai ia
ia le tatou whaasoa. E promote tatu ia na iau tau mawhainga, ia malawati na. Le lope ke ua umanga, na promote aku ia whapea marika ko au mai moa, vili sa moa. Mai fuska pises ka mangare oka se au le lei ma se manga ia. Ole wala ka melia sa, vili iai, peo e sa ili. O leo te whamanatu atu sinsole ia en tima mane, to e tuu ifo ia niata o lo whaatoanga ia mafua o whaereleanga i lunga Facebook. Tusi le lei le numero o lau telefoni ia male afio anga foi o leo o lo e alalai. Ia nga e karikonguna ia e koe aluaku foi sesi mei lunga. Koe ngā me whapena, peas ka ko uso ia kiunga whama. E kau whaalini ka maalo e fiu se lau ai le aso. Ko se sira ia. Fiku se lau le aso. E ke la kupia kiunga i lor mele ka ki whai ingi. Koe fo. O le tūlanga lea o leo mai valo mai lunga ma whai mai a. Ua kaunga kā ma makikiwa lea kung e solo mua i ka ngaka. Ka ngaka ia ua maasangia i mea kau ole ayafu. E manga ngā o ala kou e maua mai marfile mu. E le manga ngā o i parpala lima. E le ongi sa moa ala ka ngaka wapenga. Ua maasangia ala kou ia le ola wharangolango mai ia, mai le afois. E a isi ngā lulue. Ai a la kou wa ia. E ai, male. Kuranga wapenga. O le mea ngā e lea nei o mai valo mai whai mai ua makiwa le ku, makiwa, le ku. O ngā o lea. E le loa e ka ngaka ia ai afu. O ngā alu e ngā lue makafe so ngā afu. Awa e kewa ai loa e fua o au ngā luenga. E kera ngonga le mika. Whai mai ia kiunga whama. E le ai ia se mea ari me maua marfire mu ari vai mai au kupe ia. Mai mau fuar kaini e oi whewa i ai fuar ma keki. Au leo mai e lafo le vau. Oka. Ani mea nga. O tūlanga na ia. Se akura ia. E toi whamanatu awa peo e estai me mai mua mai siusilea. Ko ufale lei lunga. O whela fio anga, mai numero telefoni, vidi. Kai ala sa. A whai su ingi ka pisi a wafoi kuka, ai mai sea kaimi ngei ua a makanga. Ua kumu ka kua kumu. I le lo lofia kua kanaka mai fafo. Ia wa aira ia i le lo po, o le sile maka mai ka kua whaasoa whapea. Oi, oka se au le leo ka pisi. Vai po whela iai. Vai, ai maua mai. Ko e ku'u mai longa vai la fio anga kusi le la rungu mera telefon ngai kari kongu ra ia. Ko a kele le au malanga aku ngau ngai Samoa. Upu mon ya nga. Ngare pau anga me le fia kau sami ka ka yo ku ngi. Me ai Samoa. Or falai kapis eleng, or falai kapis pipi. Ko inga me fa penga. Tato wo o mela ia tato mta upu mon ele tatou kilipi nei Samoa. O le ala sulanga wo ia su enga ia manu le ma. Ia e pe ia ana te fa manino mai ele afionga ele sui komsina. Ia o lea ua toi na wasi le fia uma ele atunu. Ia o lea ua toi reinstate ia na nai luna ma whainga luenga. Ia whapena fo iona suia fa manino mai ele afionga i atawa. Tūlanga uma o le suinga o le ofisa wa tuina atu ngalue ai. Ia e whapena fo i le sunga ia luani. Ia o le ana whamatala ili mai ia tūlanga le investigation o luani. Pe o nai o le ana whamaoti mai le tūlanga fo ile le se mea o a whaina ai. Le aise mau e whamaoni ai le tūlanga o le whapea wa tūlanga ia na susuina pe o na whailua le fionga le lipani mia. Manino i elsa no nga le fionga le lipani mia ina masina watu ana. O le tūlanga whaile le telefoni le na liki ai mea i whafo. Ia o inala le na whamalamlama mai fo i ai e le fionga le atawa. Ia na tā whai mai ai le ise mau e whamaoni ai e moni tu wa inga. E le ise mau e whamaoni ai e moni tu wa inga.
Ia o le tau whainga mai na. O le au le toe ke le koe fia karangoa uia e tūlanga o le unga uo o iai ia whai unga a le fionga fo il komsina le tūmau. Tele foi upu matala al pa ia man malu se tātou tunuu ia manai whaasea e pe e fōlinga mai o lātou iai se lātou taitonunga e pio ia whaai unga lea ua whai ina nei foi tamari e le o ora iai sau whaamatalanga i le tūlanga le na po le ale kele o iskako kala po le ale ko inga upu la lafo ma o le whai unga lava ia la fionga le komsina le tūmau ia o lana whai unga lava na o te langona i le se suinga i le suia o le nā utoe e o nā whoringa ma utoe a matanga ruenga tamari lana fionga ia na nai te a matalia ia nga ruenga le nā uwha manino mai e pokalame le whonga mua ai pau le mea lea o te fia tala noa atu ai i le mata upu le anga Samoa e iai no tantonunga e le ai masesi outou e le imisi se mai moa mase whaafofonga i taimi uma o whailoa inga tustala ma lea fionga i le palemia lea nga paule mea lea onga o pikia mai a i le whamakaranga lea tustala leo mainga whai mai o tūlanga na sue ina e pei ona whaalia e le afionga i le li i panemia. I tūlanga i le telefoni lea na liki ai mea i whafo. Ia manino le leila o tō whafonga. I le winga. Leanga o lea kau ke mai kau uma. O le kuskala lea makua i ai ale loko la fionga le palmia. Makua i ai ale loko la fionga le palmia. O ke leiloa po lea le mafuanga. Ke leiloa po lea le mafuanga. Fai mai o tūlanga na suasu eina pei o na whaalia e le fionga i le palmia. E iai e winga. Kasi ala whaaro. E winga. Nā le winga lau kala. O lea lava e kua ia e reka ngakaringi o mainga. Longa ko o lua ngā mafua mai o ngā whaamalolo o ngā ole parimia. O pumonia. Mai ia o tūlanga le telefoni lea ngā liki ai mea i whafo. Mana tua fo i Samoa. O le mata upu lea sa nginga mai i le suasu enga a le sui komisina le nei. Ma i la tō matanga ruenga leo lea sa su eina. Le mata upu le nei. O lona winga o la tō wia o lea e tustusia whamatalanga. E le hese whi awa le afo. At pale mia mta upu ia. Ngā sa kou mau ki ngoa le leima manino i le saunoanga pale mia. Ia. Ele mafaiona o ele mafaiona o whaalau loa atu i o la Iasuafa. Ai o le lipoti mai le matanga ruenga o leo. Mana tua mai Samoa. O lea tātou te moli mauma. O whamatalanga ia sa whamatala me le whionga palimia i le taimi o le whaatala noanga. E le i whapea o ia ngā lusu sui. No. O whaamaumaunga ia e mae aloa su enga a le whionga komisina malana vaenga i whito i tonu iai su enga ia. Ona moli loa lea i la whionga palimia. Ai sea ole minsita o leo. Anga whapea fo i whakekainga. Anga whapea o ale lea e minska leo. Ele iloanga, ele aila se
se a foi se tūlanga o le atala noa I fula fionga palmia e fito I tonu anga luenga Ilminster leo leo o ali o I lai ave ya nita upuia peita o le Minster leo leo o ai nai loa ai la fionga palmia mea ia sa tutupu o ai ngai loa ai na reporti mai ele komisina malana au suesue ale ato whafonga kua I kalalesa pei uma kua I kaupungi ai whawhinga lea ia makanga ruenga leo ai kuwai uma mea uma ia fionga palmia ai sea langa le ai ale loko la ikikira I la fionga palmia na matua langa ngomori mau male tunu saunanga palmia ele mafai ona o whaalau loa ato lato swafa seivanga na e tuku lava I le matanga luenga leo lato te whaalau loa ina Paule mea sa whaamatala ina mai ele a fionga I palmia o telefongi ia sa liki mai ai ia o tūlanga I porkalame ia o fea e maua mai ai ele fionga I palmia reporti ia e mua mai lava ia I latou na whaiasu isuenga ona momoli mai lea e le I whaapea atu na fionga I palmia a mea ua mautinoa no o ai sa whaia fo I le whai unga nai tamali ia o le komisina malana pulenga e li whaia sa mingi ska ma e o man kaiminga e le I whaalau I loa ina mai e le fionga I palmia ni swafa na matua I tautala sa o al palmia e le mawhai o na au whaai loa ina na I lato swafa paule mea o reporti mantanga luonga leo olo o iai ni tangata sa afia le neima le na I mata upuna ma e le mawhai o na o whaalau loa atu I o lato swafa o le mea na e whaapatino lava in tanga luenga leo koe o ai koe su e mai ale mea le ua whai kakani o mainga ua kuwai la fionga I palmia o mea uma ia sa kukupu o ai le nguku nga sau I luma ka umai le ingoa o longkorua o oe alea mainga o le maka upu I longkorua e le ai mase mea nga ngole ia oe o lo ngukua o lo nguk awa ke whankukulua ma awa ke sau kau pepelo mkau whavalea mai la kungu ma peye fōringa mea ua e whalea ngā aina fionga palmia mkua ia ai pungi e umane le lau karuanga lea o lau akala ia na matanoa ma le fionga e komisina matanoa le fionga ma tomsina awa ele ki angi o e ke kalangoa sa oa bai whasanga I ma le fionga palmia o lo ngu kua mori mau umasa moa ga e sau kapu e mai lua aka maroko o rua I kongo ka watu lou lama la fionga I malo la fionga nai ele ai masesi ngai loa o mea uma ngai loa uma e Samoa e mai ia oe le ai lava masesi le ai masesi o leo e sau pe ke fia kenge mai mau kala fai mai ia e le se so ma koe popole le koe reinstate o steo te o lua le se so ma tau paure mea vi ele atua congrats ngau koe amata ai pe oso mai kua marku ai ngana ngai ki kau mawhaia e ku lei uma mea na mafua mai la fionga palmia ka ingo se kosi silala ia e kele me alu oe fai fasaralaunga fai kuskusinga e saukapu e mai luaka ma mea uma e mori mau Samoa ai e oso mai kipi kau manga o kau pungi oe pungi tu lo ontanga longa leo ai kuwa I umea uma la fionga palmia vai ele va lea nga mako mori mau uma sa ngoa la fionga palmia ele ma fai no fa la ulo atu la tu swafa o mea na ye patino ontanga longa leo pule la ko o reporti ia na au mai leo tara no le fai lo atu mai se tato tunu o ai na mafua ia wa va ai la ia mo le ka loko le anga
Ole oke le lo po le an mele ai ele lo ko ngi ka ngaka ila fionga palmia. O lo nguku la foi nga e sau fa la wi loa mai lungo le kungu ma pe ke fia kangi fa mai ya nga fa ya ku sa o asio wali ia oi o ele ma fu mai o ai la ses nga ma ko fa ya no le fa ya ku le asio ko o e mere ma fu mai me o mange fa ya ku ko ai nga ku wala ro ku ko ai nga wa ele fia fa longo wa ele fia fa e fa fea la nga fa ali lo walofa i sto wali i maso ko lua o le nga e fai mai e o la ko ai ngo kirekea ko fiko e ko la lo mai kirekea e o ma ko ai ngo ma ko kirekea o fea la i lo so fa lo nga o ayo koko o wivi mo amo e ke le fia fa longo mo ke me ruskai le ala we saupe ke fo linga mai ke fia mines au ke fa valeare ku au esa or kala sia karen fa piawe o kuskala alu kusikala au ke sau e fia kenge mai lunga pe yo mako o ke fi pe wa o ke fi pe wa esa ore lega fionga vai malai so le se so ye pusa ole fo i wo pe o ka ko vai ku wa ave fo le toe fo i ole tamali ia e fa no rongia la va na fionga palo malo pe fo le ngama wa ave fo toe fo i o tamali la ngalo ma me pe o ka fe fekke mai le fo ma kan ko sa fekke ia o la fe ke arka la kai ele mafai yang fa ko fa mo la ro ia o tu la ngale na e ke mimika foi uma ia ore na tato fa so na sa mo ne tai au fa malu wa tu ai o tato fa so ia se ngana o le tau tamali i la to fa fonga fa ma ngalo la to au na I want to like, share, subscribe ika ko channel. Manu ya tele, ngan wenga, mafi au fatino, mo te toe o le ne yaso, tato enjoy, mo tato tapena, lo tato alo atu tato famana tuina o le tanga alfu o se tato tunu alofa tele atu, bos man fa soa, ya o to malava, God bless, fa se fua.